Morning ndine Jack. Lero tipite ku Singapore. Dziko lomwe sitinapiteko. Ku Singapore ili ku Southeast Asia. Ndi dziko lolemera kwambiri, dziko laling'ono koma lokongolaso kwambiri. Anthu ambiri amaiko aku Asia amapita kukagwira ntchito ku Singapore. Chifukwa chonena kuti ndalama yawo ndi yamphamvu kusiyana ndi maiko ena aku Asia. Ndipo ntchito ngati zakugwira ntchito mnyumba zopeza zikudyesa anthu amachoka ku China, amachoka ku Philippines, amanyamuka kumapita kukagwira ntchito ku Singapore. Kodi mukuziwa kuti ku Singapore amapereka ulemu kwambiri kwa anthu achikulire. Ndi chikhalidwe chawo kunena kuti ngati pali gulu la anthu ukamapereka moni ukuyenera kuyamba kupereka moni kwa munthu amene ali wamkulu kwambiri. Komanso kudya chewingamu nkoletsedwa. Anabana kudya chewingamu chifukwa choti anthu amangolavulira pansi, ena aponda ndezi maanyasa kwa basi, ndezi zololedwa kudya chewingamu. Ndipo siwenso munthu ololedwa kugwira mutu wa munthu wina. Mutu wa munthu amautenga kuti ndi chinthu cholemekezeka kwambiri, ndi osaloledwa kumgwira nzako pa mutu. Zikhalidwe za anthu enatu. Ndiye tatengani chakumwa, khalani pansi, tiyeni ticheze weekend special. Mtsikana uyu dzina lake ndi Liu Hongmei. Muchaka cha 2005 anali ndi zaka 21. Iyeyo anali ochokera ku China. Anachoka ku China kupita ku Singapore kukagwira ntchito. Mkulu wake anali atapeza mamuna wa ku Singapore odakwatirani naye zinayi zabwinobwino. Nde atasamuka makakhala ku Singapore kuja atapeza ntchito yakeyo, anapezeka kuti pa ntchito pacha sipanatenge nthawi. Anangoti wangoyamba kumene ntchitoyo mu kampani yabwinobwino anali production assistant ye. Anapeza kuti amuchita promote mukanthawi kochepa. Kenako analandiranso promotion yachiwiri. Ndi anthu onse anadabwa kuti sono iye wankubwera kumene akukhalira kulandira ma promotion, ife takhala pamuzi pano sitikulandira promotion bwanji. Koma sizinatenge nthawi, anthu anadabwa, anamuona akupyopyonana tsiku lina ndi abwana. Abwanawo ndi awa, dzina lawo anali Leong Cho. Nde chifukwa choti mayina awo ativutirapo, mtsikana dzina lake ndi Liu, pamene abambo adzinawo ndi Leong. Nde kuti ziphweke abambo andidzingo atchula kuti ndi Cho, pamene amayiwa ndi Liu. Anthu aja anali pachibwezi. Mwana uja anaona kunena kuti zimuyendere pamudzipo ayambe kuzemberana ndi abwana. Nde Cho aja anali oti iwo ndaku Singapore komweko, anali bambo okwatira, anali ndi zaka 50. Anali ndi ana atatu. Zawo ku nyumba zabwinobwino, koma anasankha kwamba panga chibwezi ndi mwanayu, ngumamukweza pa ntchito ngati mafeva onena kuti chibwezi chipitirire. Akuti Cho anambwereka mwana uja ndalama $2,000 kunena kuti apangire zinthu zina zomwe amafuna. Koma zimaoneka kuti mwana amakanika kubweza ndalamayo, koma iyo inali nkhani ina. Munthu wina wake ogwira ntchito kumalo ena ake anadabwa, anapeza pambali pa madzi pakukhanga payanda mathumba lina lake lodabwitsa. Atanganisisa muthumbamo anaona munali miyendo ya munthu. Ndi anayimba foni ku polisi. Apolisi anabwera kuyang'ana, anapeza matumba angapo ndithu akuyandama. Mtsinje wake unali otchedwa Kalangi, amauti Kalangi River. Nde anapezeka kuti anapeza matumba angapo, ma plastic bag onena kuti munali ziwalo za munthu, koma sanapezepo miyendoyi. Pamalo pena anapezeka kuti anthu ena anapeza mutu unalinso mbagi. Nde samadziwa kunena kuti munthu ndi ndani. Anayamba kusakasaka kuti angapeze kuti ndi ndani. Nde posaka anapeza kuti poti panali dzanja, anayang'ana ma fingerprint pa dzanja paja, nkupezeka kuti munthu wake anali Liu Hongmei uja. Mtsikana chifukwa chonena kuti malamulo aku Singapore ndonena kuti aliyense amene akulowa mdzikomo akuyenera kutenga ma fingerprints. Salola kuti wina aliyense alowe opanda ma fingerprint. Nde anapeza kuti ndi ameneyo. Nde apolisi sanafikire kunena kuti ampeza munthu uja. Koma anadziwa kunena kuti anabwerera ku ntchito ndipo ntchito yake ndi yakuti. Nde anapita ku kampani kuja nkumangofunsa anthu. Faso anthu amadabwa kuti Liu wakhala masiku awiri osabwera ku ntchito. Nde anthu amanena kuti Liu sitinamuone zoti wapita kuti. Nde anangofunsa ka background. Nde ka background anthu ananena kuti chomwe tikudziwa nchonena kuti munthu uyu akukhanga tazembirana ndi abwana. Komanso wachitidwa promote kawiri pa kampani pano mosakudziwika bwino. Nde apolisi achanangoti chabwino, koma sanauze anthu aja kuti tapeza munthu. Ananyamuka kupita ku office kwa abwana Cho. Anangula mu office mwa abwana akuti Cho aja kwamba kunjenjemera. Asanambe nkuwafunsa chilichonse nkomwe.
ati manja kumachita kunjenjemera kukanika kukhazikika munthu angonjenjemera. Chonsecho apolisi sananene nkomwe kuti kaya tapeza munthu wakufa kaya zatani. Anamufunsa kuti tamva kunena kuti muli pachibwezi ndi mtsikana amagwira kuno ntchito. Iyeyo kukana kuti sinambe kundakhala pachibwezi ndi Liu Hongmei. Kumfunsa kuti ungatiuze chani zokhudza Liu Hongmei, munthu kumachita kukanika nkuyankhula komwe akuti koma kunjenjemera akutende kunjenjemera kuja kuna adabwisa anthu kuti tafunsa anthu onsewa ma employee pamuzi pano akuti yankha bwinobwino komanso sitinawauze kuti tapeza munthu, koma abwana akuchita kukanika kukhala pa mpando akungonjenjemera ndi anawatenga kuti hayi kalipo nkupita nawo ku station kuyamba kuwafunsa kuti chenicheni chagwa chani. Kenako basitu zitavutisisa iwo aja kuyamba kutani kuulula kwamba ananena kuti family yanga kulibe yachokapo, akazi anga ndi ana achokapo ali ku Thailand ku holiday. Ndiye nantenga Liu tinapita kunyumba kwanga. Tili kumeneko tinagwirizana kunena kuti fa titakondana kwambiri, anavomerana kuti anali pachibwezi fa choti timakondana kwambiri tingofera limodzi. Ati ndiye titagwirizana choncho Liu anazipereka kunena kuti ayi ine ndiyambe kufa nsanga kenako mudzipha nokha. Akuti ndiye inali pact kuti tiphana ndinayamba kumupha, koma nditamuona amene anaonekera atafa nkhope yake ndinachita mantha ndendatani nasintha maganizo sinnaziphe. Atanena zimenezo jaji anakana, anena reason imeneyo yopanda pake ndipo yopusa kwambiri chifukwa mtsikana wa zaka 21 onena kuti ali ndi tsogolo la tunthu, anali ndi ambition, komanso kunali kuchikwati cha mkulu wake, anali atakonzeka kuti apita ku chikwati cha mkulu wake. Sizingatheke kuti angoganiza kuti akuti ndiziphe chifukwa chonena kuti ndimankonda mamunayo kwambiri. Ati tife tonse sizimamveka ayi. Ndanamuzoti tikuchikana chifukwa chimene chocho. Nde punishment yakupha ukapha munthu ku Singapore imakhala kuti uphedwe, ukupha nayenso aphedwe, imakhala death sentence. Nde iyo chamaopa kuti amupanga sentence to death. Akazi ake anapezeka kuti abwera kuchoka ku Singapore kucha kumva kuti amuna ano apha mtsikana nkumudula mnyumba nkukamutayira ku nyanja kaya kumtsinje. Akazi aja ndi anawo kuthamanga anakafika anakapeza lawyer odulitsitsa top lawyer wa ku Singapore nthawi imeneyoyo anampanga haya imeneyo kuti apulumutse mamuna uja. Maona azimayi amunako wani apanga chibwezi nseri, achipha chibwezi chija ndikuchidula mapisi mnyumba nkukachitaya ngati akutaya chitsotso, komabe kumbakira mamuna ali ndi amuna anga nkukachita haya lawyer odulisisa kunena kuti ampulumutse mamuna. Nde anapezeka kuti abambo acha anachita decide kuti anene chilungamo nkunena kuti okay chomwe chachitika nchonde nditsikana ndinambwereka ndalama. Ndimaona kuti sandibwezera ndalama zanga, nde ndinambera ATM card nkukuchita withdraw $2,000 icha. Nde sindimafuna kuti adziwe kuti ndamutengera ndalama mu account chifukwa akanadziwa akanapanga pokoso akazanga nkudziwa kunena kuti ndine chibwezi. Nde sindimafuna njira ina iliyonse kuti mkazi wanga adziwe kuti ndikupanga chibwezi. Komanso panali mphekesero kuti Liu uja anapeza noka chibwezi ka size yake, analafuna kuti awasiye achowo aja. Nde zifukwa zake amati zokhala ngati zimenezozo. Nde jaji anavomera kuti chifukwa chimene chocho achimva kunena kuti it makes sense kuti sumafuna kuti banja lako lidziwe kuti kupanga chibwezi, kusiyana nkuti utinamize kunena kuti atinapangana kuti tiphane. Nde anapezeka kuti anampanga sentence to death. Nde anampanga sentence to death 2006, anayesera kupanga apilu, jaji anakana. Anapempha president kunena kuti ampange pardon kuti asampase death ampase life sentence. President iso anakana kuti sungachite kumpanga mwana wa ini yache nkhaza choncho mpaka nakukamutayataya. Inali nkhani yoneyo kuti inali yotchuka kwambiri ku Singapore komanso ku China, nangasitsikana nayo ku China. Nde inatchuka ku China kuja anthu nkumadziwa, koma makolo ake a Liu Hongmei aja osadziwa kunena kuti kwatchuka nkhani mwana wanu waphedwa chonchi. Anthu aliyesa amaopa makanika kuti awauza bwanji. Anadziwa last minute yeni kuti mwana wanu anaphedwa pamene nkhani inali pena paliponse itachuka. Nde chifukwa cha mmene China so inaitengera nkhani choti yayi nzika yathu mwachita kuipanga nkhaza chonchi. Nde president anakana kuwapasa pardon, ananena kuti basi mwapha munthu nanunso mukaphedwe. Nde Leong Cho anamunyonga mu 2007. Basa akazi ake aja
anagulisa nyumba yawoyo, anayesera kuitsatsa pa market kunena kuti tifuna kusamuka nyumba kuitsatsa, ndi nyumba ijaso nkuchuka kunena kuti nyumba ijato anadulira liwu ija akuigulisa akuti afuna anthu agule, anthu nkumawo pali munthu aduladulamo munthu mmene momwe amene angaigule ndani, ndi palibe amene amaigula. Ndi anapeza kuti anayibwezeretsa, anayigulisa pa mtengo ochipa kwambiri kuboma. Boma linayigula nyumbayo, anasamukapo kuti basi samafuna kukhala associated ndi nchini ngati imeneyo inali nkhani yotchuka kwambiri. Komanso akuti Singapore ndi limodzi mwa dziko lapasi limene lili safe kwambiri, sikuchitika ziwembu zophana zotani. Nde lili ngati Japan so imatchuka kuti sikuchitika ziwembu kwambiri, ndi mayiko a safe kwambiri. Pamene kukati kuchitike nkhaza chiwembu chake chimakhala chozizwitsa thupi, chimakhala choopsa kuti sizichitika koma zikachitika zimakhala zodabwitsa kuti mwaziona. Nde nkhani yake ndi imeneyo kuti mbali zonse zodabwitsa kuti mtsikana akuyenda ndi abambo achikulire chifukwa choti afuna kufika patsogolo msanga, anataya nazo moyo wake. Abambowo akuyenda za nseri kupanga za chinyengo against akazi awo, mapeto ake anapanga chiwembu nawonso moyo wawo unadulidwa. Ma choices mbali zonse tikozongoti anthu tizisamala ndi zisankho zomwe timapanga kuti zinthu zimakhala ndi ma consequences. Nde imeneyo ndi nkhani yoyamba ya Singapore. Lero tikuchita za Singapore zokha zikomo kwambiri.